Ib ntus no zoo li uas cov dej zws nees qaug no muaj tau zoo heev, ces sawv daws kuj haus cov dej zws nees qaug no ntau kawg nkaus lawm. Txij thaum uas kuv mus pem Suav los, ces kuv mus rau uas Xais Yaum lawv nyob, ces ib ntus no kuv ho tso tseg lawm txoj kev uas haus cov zws nees qaug lawm. Tab sis mas xyoo tshiab lawm, kuv yuav xav kom nej sawv daws tso los cov zws nees qaug no, cov tshwj xeeb, peb yog neeg tshwj xeeb ib pas na, mam li hu nkauj, hu zoo tsis zoo mam tham na. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev kaj siab. Txog txij uas kuv tus tij laug Xab no tuaj txog no lawm ces leej twg nyuaj siab dab tsi los muab pov tseg tom tsev, ib chim mus txog mam mus nqa. Txhob muab ev ntej koj khwv khwv li, nqa tsoo pov tseg, peb qhib fwj npias no los peb los uas haus ib nyuag pas ua kev zoo siab rau peb lub xyoo tshiab na. Leej twg tsis haus sim hais ncaj laus li os, twb muab laus zuj zus xwb tsis muaj hluas li os. Na, leej twg haus ces vam meej na, haus ces cia li cab lawm li na. Thov kuv thov kev koom tes na, ib leeg tuav ib koom poom los koom los los. Lub no mas peb hauj sam tuaj pem Suav teb thiab peb foom leej leej os. Mas leej twg haus lawm thov kom ua me los tau ntau, ua ntau haj yam ntau, tsib khwv los cia li tau, yim khwv yim tau na. Es Nkauj, koj yog kuv tus a lab kha a daim neej, mas koj yuav cab lees na ne. Hauj sam txais tau nyiaj kag. Tsis ua cas, peb cov me nyuam hauj sam ces tshuav coob coob, ces yuav siv nyiaj, tsis ua cas txais khaws cia. Tiag tiag mas hauj sam yeej tsis siv lawm ntag. Nqa los mas, peb lub vaj no npaum li cas lav npaum li cas. Ab, cas tsis muaj dab tsi ncaws thiab ne. Ua poob hauv, koj los khaws kom tau. Zam txim pub rau peb cov ncaj ncees, peb dawb huv. Cov no peb yuav tsis coj mus siv, peb yuav tsis coj mus tom lab mej cab, peb yuav tsis mus qhov uas nej xoom xaim, peb tsuas nyob twb tom loo las lawv tuaj nrhiav peb xwb na. Qhov no mas qhov tseem ceeb, peb yeej tsis ua dab tsi xiam na. Ua cas tsis txaus siab thiab los Lam Phoom? Wb twb sib tau loo tas na. Li ntawd mas mloog lus thiab. Ok. Nej puas tau npaj txhij? Npaj txhij ces kuv tej tag nrho peb hu nkauj os. Na, thov ho ib pas zoo siab, vim qhov sij hawm tsawg tsawg, nav loob coob coob ces kuv tsis muaj sij hawm loob ntau, kuv hais ntau ces lawv tsis loob pheej lawv muab kuv ntaus tom qab ves thi thiab os. Li no xwb tsam tas lawm, nws tsawg tsawg li. Ab, lub tsis suav no cas tsaws nyiaj nyuaj kawg thiab ntag. Ua txog tsis thaij os. Ab, kuv muaj phooj ywg coob kawg na cas nyiaj tsawg kawg ne yog. Nej pom kuv hauj sam, hauj sam ces siv nyiaj na, hais nyiaj. Peb ua hauj sam los peb tseem toob kas nyiaj mus npam la na peb lub vaj na. Ua tsaug phab ej daus, koj los teb chaws Amelikas teb los peb lub vaj ces, ua cas lub teb chaws no yog no na, no yog xyov yog nyiaj Amelikas na. Ua tsaug ntau ntau uas phab ej daus los tim Amelikas teb los muab 100 npaum li cas peb lub vaj na, peb lub vaj no tam sim no mas tseem tshuav lub hoob nab ntxuag xab thiab tseem tshuav lub loos las uas koj phav ua no na, ua tsaug na. Ua tsaug ntau cov phooj ywg no ntawm no, BK los thiab na, 200 dollar thiab. Ua, tsam no ces peb lub vaj no toob kas, cov lub hoob nab nws txaus lawm. Peb tshuav lub hoob uas rau tos txais qhua, tos txais qhua na. Ua, nej ua no puas yog tas mas a me tus txwv? Ua tsuas cas no txaus, tab sis mas kuv xav tias hauj sam es thov tus uas tsis pom kev thiab no hauj sam tau mus rau, hauj sam no xiam thaj rau. Me thav pub thov koj tsis tau kev kaj siab. Hais li cas, peb lub vaj mas nws muaj ntau ntau hoob os, xav ib hoob tshuav ib hoob thiab. Ua tsaug ntau, thov kom ntsib txoj kev kaj siab. Qhov no 100 dollar thiab. Mas qhov no mas peb yuav mus xab rau lub hoob uas hoob pw txais tus qhua, cov qhua los Fab Kis teb, qhua los nram California los. Maj mam peb maj mam loo thun na. Tab sis mas hais nkauj, wb mus xab ib lub hoob ua ntej os. Yog lo lus ib ntsa dab tsi los, lub tsis no, lub tsis no nws nyob hauv tob heev. Na, tam no cov hluas los, cov hluas tham npua thiab, koj pliag, cov hluas, koj pliag na tij laug. Ok, ok, phob lawm, cov vaj phob lawm, lab npaum li cas? Tam sim no yog 1 lab 2 lab, tam sim no yog 3 lab lawm, ua tsaug ntau ob tug hluas. Qhov no tsis tas hu nkauj li, nej tsis tas hu nkauj lawm, peb los lab npaum li cas? Ok, thank you very much. I, wow, 100, thank you. I need to understand more women, small, small, the beautiful, good. Okay. No, thank you. Ib phav thiab. Yog, peb tsis tau ua YouTube os. Peb cia li los nyob no tham xwb. Ua tsaug sawv daws. Hu nkauj yog tsam lawv dhuav. Thov nkauj saib, no tsam no lawv ho dhuav peb thiab. Ua cas hu nkauj na. Qhov no kom sawv daws, qhov Happy New Year na. Thank you very much. All right. Time money. Okay, okay. $1,033. All right. Okay. Nas ces khaub ncaws no mas ua los mus tsis tau os, mas yuav tus tus xwb. Yuav mob mus txug thaum twg, lub ntsej mas zoo li qub, mas rov qab muaj kev hlub dua. Txhob nyob zoo li tus neeg tuag, tag kis lub ntuj puas tshaj, ib pliag lub siab puas yuav kawg. Xyoo no tag koj muaj puas tus, puas rov qab muaj dua ib tug. Lub neej nag hmo kuv tsis xav no, vim tias lub siab tseem mob. Mus txog twg los tsuas hnov nug txog, es yog li cas thiaj li sib tso. Lub neej nag hmo ua rau kuv mob, kuv tsis xav no, kuv tsis xav no, li no xwb tau lawm mog. Lub neej nag hmo kuv thov lawm. Ua cas ntxov ua nqaj qus li. Ua tsaug sawv daws. Ok, tim no khe ntawm lub rooj, muaj npias kav liam haus. Lub ntsej lub ntswg mas zoo li qub, rov qab muaj dua ib tug. Txhob nyob zoo li tus neeg tuag, tag kis lub ntuj puas tshaj, ib pliag lub siab puas yuav kawg. Xyoo no tag koj muaj puas tus, puas rov qab muaj dua ib tug. Lub neej nag hmo kuv tsis xav no, vim tias lub siab tseem mob. Mus txog twg los tsuas hnov nug. Lub neej nag hmo tsis tau haum thiab. hla. Tab sis txhua tsav txhua yam, hla tag ntawm kuv mus. Kuv yeej tsis xav kom kuv lub neej tawg, tab sis kawg zoo li no, koj yuav kom xav zoo li cas? Tu siab kawg. Muaj ib txoj kev hlub, tab sis ho tu ua ob txoj. Muaj ib sab mob ib sab zoo. Thaum kawg thiaj li ua a tas mas lawm a miv tas phuv. Ua tsaug ntau, koj ntsia siab ntsia ntws os pab xooj xeem peb lub vaj, peb lub vaj kaj siab hauj no tseem nyob txuas ntxiv mus. Mam piav ib yam dab neeg neej no. Ua cas na tij laug Xab? Nyuaj siab dhau tas tas. Txhob nyuaj siab mas. Koj tsis paub kuv twb ua hauj sam tas cas. Txhob mam ua hauj sam mas tseem tshuav tus haib haib li kuv os. Tsam no tu siab dhau lawm. Yog kawg, kuv mas kuv xooj xwm npias laus tab tes. Ua tsaug tais, ua li has, tsis los has, ua tsaug, ua tsaug. Ab, hauj sam txhob thuav thuav nyiaj zaum pem no kuv qhia qhov tshiab koj. Tas tas, koj tsis paub tias koj tij laug tuaj hauj sam vim cas mob dhau na. Mob, lawv tias mob no mas mob nyob tom no, tias mob mob mob, lawv tias mob, mob heev heev, mob me me, mob heev heev, mob me me, mob dhau lawm, mob dhau plaws tod, mas nws mob mus rau qhov tob tob hau os. Mas ces hnub no koj tij laug tias ntxim siab yuav los ua hauj sam lawm, nej cov muam nej txhob los tham tham tsis tam sim no kuv tias ntxim siab kuv tsis yuav tham, nej txawm zoo nkauj npaum cas sexy npaum twg, nej yuav hais lus qab zib npaum cas los kuv tsis nrog nej tham lawm. Tham mas, tham mas, kuv hais haib lawm. Kuv hais tias kuv haib haib na. Yog me aiv mas koj haib qhov twg? Koj tsis paub hais tias kuv qhov chaw cawm siav hos koj tsis paub na. Cov Hmoob Meskas na lawv los pub tid los kuv xam maj kho tau tas. Ntseeg kuv mas los. Kuv thov ntseeg kuv tus Tswv. Amees. Txhob ua amees li ko na, ntseeg kuv na has. Kuv keeb tiag hos, koj ntseeg kuv mas los. Thov txawm wb txais nyiaj rau wb mam tham, vim qhov tias cov los cov qhua tshwj xeeb ib xees, ib moos, ob xees, ub 100 dollar, 200 dollar, ub tsis muaj. Es lawv muab rau koj xwb tsis muab rau kuv. Mam faib mas, kuv faib qhov ib xees no koj na. Ib xees yog, es kuv yuav 100 dollar hab, kuv muab ib xees no koj, yuav 100 hab. Koj, kuv hais li cas los koj tsis ntseeg li ces koj mus tsoo nkauj seb hais npaum cas los nws tsis ntseeg li na. Nyuaj siab, koj tsis ua koj li hauj lwm los. Hle tsho tso yom. Tam sim no kuv yeej 100 tuaj 100, kuv yeej ua hauj sam 100 lawm. Muab tej niag tsho cuam no ua kom hluas nraug nyiam yus tso. No no lawm tsis muaj hluas nraug phua. Tas tas koj yeej tsis paub tias kuv txoj kev ncaj ncees no yeej ncaj ncees lawm, kuv yeej tsis nyoob kiag peb cov ntxhais ib sim neej lawm. Nej txawm ua cas kuv haib mus twg los kuv tsis xom cai. Kuv ob tug ua a mi tas puv. Kuv yeej tsis tso, kuv yeej tsis nqi. Hauj sam ntsia kuv hais. Kuv lub qhov muag ntsia tim fwj npias xwb. Yuav tsis ntshaw kuv dua tus leej muam, kuv hlub koj tiag tiag tsis yog dag, kuv tsis tau xav hlub luag ua ob siab. Tsam no kuv dig muag dag ntseg tas lawm. Txog tus uas hlub los tsis tau yuav hlub leej twg tiag. Ntsia kuv, ntsia kuv, ntsia kuv. Hlub coob tus txawm li cas koj yuav dib tsis tau kuv lawm. Txhob hlub luag ntau npaum kuv, koj txawj hlub coob tus tsis ua Qhov no yog lub lam phoom xwb. Ua phem thiab mas yog. Kuv tsis pom, kuv saib mus tom cov fais ci xwb. Koj tseem tawm tis tes rau kuv thiab, ua kuv tsis pom, qhov no kuv yeej tsis pom, kuv tawm puv. Ua thov txim, Mister Puv. Koj chwv, tsam no Atama yog Atama lawm. Koj chwv tau txoj kev npam. Atama lam dag xwb, Atama twb khwb khwb lawm. Atama ib tsis ntsia koj ib muag. Cov huab no pom tas lawm. Lawv txhob txwm ua cov huab no kom koj tau khawm kuv yom. Kuv yeej tseem ncaj ncees li kuv. Hauj sam ua tsis tau hauj sam lawm, zam txim pub rau hauj sam xab, hauj sam xab thev tsis tau lawm. Ua tsaug ntau sawv daws, nej ua li cas ua nej, tab sis mas hauj sam xab yuav thov mus tuaj tas taj mus noj fawm na. Tas taj. Tau los nrog pais liab fawm lawm no. Muab qhov no faib koj, qhov no faib kuv, ces faib koj thiab. Cas tau ntau tuaj npaum no. Tshuav kuv lub tsho tod, tshuav kuv lub tsho tod, kav liam tau los nrog puag ces kav liam tsis ua tsho.